Tervist, olen Illar Kohviinavalt ja täna on neljapäev, 20. august aastal 2020 ja täna on siis taasiseseisvumispäev ehk siis nagu nimetatakse seda ka jätkupäevaks. Ilm on tõesti ilus, vaikne, soe, suvine. Aga ma panin lihtsalt korraks nagu lipu ülesse siia, et selle lipu tausta on nagu siis siuke väikene jutt ära rääkida. Mina seda taasiseseisvumispäeva ei tähista, sellepärast et see ei ole siiski tähistamisväärt. Lipp on iseenesest on aus ja kõik, ei ole lipul viga midagi, aga see, mida lipu all tehakse, on endiselt rõve ja jube. Alustad kas või nendest poliitikutest sõnaga, et igasugused opositsioonid ja koalitsioonid, mis Riigikogus kõik kokku on sõnaga, et no kas siis sellised tegelased siis tõesti on ausad meie riiki juhtima sõnaga, et ja samas nagu ütleme ka see presidendi valimine sõnaga, et peaks ikka päris juhm olema, kui ütleks seda, et see presidendi valimine on niisugune aus ja tore värk ja sõnaga, et natuke peaks ikka inimestel nagu mõistus ka peas olema. Et nagu eriti see viimane kord, nagu see Kersti Kaljulaidi valiti ja sõnaga, et alguses pandi ju, ma ei tea, 4-5 kandidaati ju ja presidendikandidaatiks üles sõnaga ja siis kõik hääletati maha, kes oli üles pandud nii Riigikogus kui valijate kogus, siis jälle ühes koos teised ja niimoodi kuni lõpuks siis oli nii, et siis jälle Eiki Nestori soovitusel siis pandi üles Kersti Kaljulaidi kandidatuur, keda Kersti Kaljulaidi ei tundnud siis mitte keegi, eks ole, või mõningad poliitikud ja oma ringkond vist ei tundnud, aga laiem avalikkus ei tundnud. Ja siis lihtsalt toodi üks neiuke lavale ja sõnaga, vot, see on teie president, Kersti Kaljulaid, nüüd pead hakkate teda armastama, anname talle kõik need ihukaitsed ja kõik need asjad ümber ja sõnaga, et nüüd on nii. Et see on nii nagu teatrisse sõu tegemine ja näitemäng ja ega ta muud ei olegi, et president käib ju rahvaga kohtumas, kättemas, jälle esindab riiki ja jah. Et mina nagu ei arva sellest asjast nagu mitte midagi sõnaga, et eriti veel kui sellisel kombel presidenti valitakse Eesti riigile. Ja kes seda nüüd teabki jälle kui järgmisse presidendi valimistele, et mismoodi siis see asi välja näeb. Nii et ja üleüldse need igasugused need valitsuste kokkupanemised ja sõnaga need igasugused kui on, ütleme, Riigikogu valimised või midagi, et siis on ikka niimoodi, et rahvas hääletab, kelle poolt hääletab ja sõnaga, aga siis on ju ka niimoodi, et ega siis need ei saa ju siis jälle nagu võimu, tähendab ütleme niimoodi, et see peaks ju siis, kes saab rahva poolt kõige enam hääle, eks ole, see peaks ju sellest saama kohe see valitsuse kokkupanijaks, ütleme valitsuse juht, peaminister sõnaga. Aga nii ei lähe mitte kunagi, et siis hakka need poliitilised mängud alles pihta sõnaga, et kes kellega sobib ja niimoodi, et siis lõpuks on niisugune kisma lahti, et ei saagi valitsus kokku pandud, kui siis üks kisub ühega, teine kisub teisega, et ühed istuvad akna all, teised istuvad jälle seal kuskil ukse all sõnaga, et see ongi koalitsioon ja siis opositsioon, et kas rahval sellist jura vaja on sõnaga, et rahvast huvitaks ikka see, et riik hoolitseks rahva eest ja teeks iga päev tööd selle nimel, et rahval oleks parem elu, aga mitte nii, et poliitikutel oleks parem elu, aga tegelikult ongi nii, et poliitikute parem elu nimel seda asja kõike tehakse. Et võtame kas või neid igasuguseid katuserahasid, mida nagu nimetatakse sõnaga. Kas siis, kelle arvelt see katuseraha tuleb sõnaga? See tuleb kõik maksumaksja ja siis sõnaga rahva arvelt sõnaga. Et selle igasuguste katuserahade arvelt tehku parem tasuta prügivedu Eestis sõnaga, et miks on vaja siis need katuserahasid jälle 100 000 jagada siia-sinna kolmandat kohta, tere pikk rivi ja sõnaga, et parem pangu üldiselt jälle kandku rahad sinna, et rahvalt tasuta prügivedu ära, et selliseid idiootseid asju, mis on, et on niivõrd palju, et ütlen, et sellepärast mina seda jälle riigipüha üldse taasiseseisvumispäeva ei tähista ega ei mõtlegi selle peale, et miks ma peaks lolli mängima sõnaga, et
et see on ju poliitikute püha ja nagu rahvast ka, et praegust on niimoodi, et ja Facebookis jagatakse igasugust palju õnne riigipühaks ja niisugust asja kogu aeg ühesõnaga. Aga terve see aeg on ainult ühesõnaga kritiseerime valitsust, et ja põhjusega, aga nii kui riigipüha on, siis soovime, oi, see on kõik väga tore, väga hea. Noh, olete lambad siis lihtsalt või? Ja natuke mõelge ka enne, kui te midagi soovite või teete. Et nautigem lihtsalt 20. augusti kui ilusat ilma sõnaga ja nii ongi. Nii ütlen mina, Illar Kohv, Viinavad.